Bonsoir Daniel. Kosa i di ? Koman i lé ? Eh, la, mé dousman. Alors, nous avions prévu de faire cet échange en espagnol, puis finalement, oui, Daniel voulait la faire en créole, puis on s'est décidé pour, je la ferai en français, Daniel en allemand. Répondra en allemand. Alors, Daniel Waro, Jawohl. Vous êtes un musicien, vous êtes un chanteur, vous êtes un poète réunionnais, internationalement reconnu. Vous avez joué un rôle important dans la promotion et la préservation du maloya, qui est un chant traditionnel issu du patrimoine rituel des descendants d'esclaves, qui a été longtemps interdit par la politique néocoloniale du pouvoir français. Mais vous avez, avec d'autres, résisté à cette tentative d'acculturation et vous êtes devenu un défenseur de l'identité et de la culture réunionnaise. Vous exprimez à travers votre musique les souffrances et les aspirations du peuple réunionnais à la pleine citoyenneté. Alors Daniel, vous devenez un défenseur, je disais, de l'identité et de la culture réunionnaise, et vous exprimez les aspirations du peuple de l'île à la pleine citoyenneté. Alors en 2009, le maloya est classé au patrimoine culturel immatériel de l'humanité par l'UNESCO, couronnant ainsi l'engagement de tout un peuple. Et aujourd'hui, vous inspirez toute une génération d'artistes engagés dans la défense de la réunionité. J'ai de nombreuses questions pour vous et je vais commencer par la première. Daniel Waro, vous êtes né au Tampon, au sein d'une famille modeste de petits planteurs, et on peut dire, sans courir le risque de se tromper, que votre enfance a été marquée par l'austérité, par les privations. Quel souvenir en gardez-vous ? Bon, momon, kosa i di, bien, gayar. Bon. É néna in pé la poin droi atèr la, zot, in. Néna in pé lé or konkour, in. Di pa, di pa. Li koné, li. Dé troi tèt mi rokoné ladan. Bon, fo mi réponn la késtion, oui. Amoin parti dan kouyonism la. Oui, kan moin té pti, lostérité, konm i di an fransé, in pé lo malizé. Apré, privasion, koné, kan i di privasion, privasion lé an rézon sak lot nana, sak ou na poin. Sak ou vé gingné, ou la pa gingné, lot la gingné, sé sa in pé lo privasion, parske ou néna in nivo, mé anou, nou la grandi dan malizé, mé gayar malizé. Kan ou lé dedan, ou trouv pa li gayar, biensir. Alé plant mayi, plant tout manzé, plant zariko, patat, sonz, maniok, tousala, lo vivrié, konm i di. Mé sé in gran shans plant nout manzé. Nou la grandi konmsa. É lo privasion, sé plito kan ou ariv lékol ou kan ou rankont dot katégori de marmay, plito lékol, la, i di aou, li la pas vakans konmsa, li la parti tèl fèt, li la parti tèl zafèr. Son papa navé moiyin, son momon na moiyin, la amenn ali bat karé. Mé anou, nou di, kèl bat karé ? Bat karé pa la kaz. É la kaz, néna touzour travay pou fé. É kosa i tonm vakans pou nou, pou moin, é lékol i tonm vakans pou moin. Voilà. Nou nora lokazion a kozé la-dsi. Mé té in gran shans, biensir, plant tout manzé. Promié aprantisaz la libèrté, sé plant manzé. Plant tout manzé, é dan sézon ousa ke té koz pa lékosistèm, lanvironmantal, lo dirab, lo bio, tousala. Bio, voilà. Té koz pa tousala, navé poin lo mo pou di sa. Té pa bezoin di, té fo fé. Apré lo tan di non pli, i fé. I fé vé dir ou plant out mayi. Kan ou plant out mayi, ou koné koman mèt dé grin, troi grin, kat grin dan la tèr. In pé la sann, si néna la sann, in pé fimié, fimié zanimo, fimié bèf an zénéral pou nou. Épi ou néna lo mo pou di kan lo mayi i komans lévé. Mayi lé antilé, mayi i point, lé antilé, i tann. La, fé mézir i grat, i bit, fé mézir li an roulo. Apré, maï, li an baba. Kosa in shoz, i fé la barb avan gingn lo dan. Maï mèm. Mé la ou néna lo mo osi pou dir lo kosa in shoz, lo sirandane, lo poézi k'ou aprann an fransé lékol, ou néna déza an kréol dan la kour, mé solman, li apèl pa poézi, li apèl pa zoli, li apèl pa gayar, li la. Apré, i fé konprann aou, non, sa sé la kouyonis, sé la mizèr, sa lé pa prézantab. É sof ke dan mon ti koko, mi èm lo kozé gramoun, mi èm lo zé de mo, mi èm tousala, san fé ésprè, mi trap ali, mi gout ali, mi ramas ali bien, moin. Bon. Maï la, li grandi, li lé an baba, li gingn son zépi, li vien, maï lé zone. Kan maï lé zone, ou gingn kas la tèt maï, lo flèr maï anlèr, ou gingn donn tout zanimo in pé, lo tan maï la i sèk. Maï lé zone, souvan, zone, marmay i koné pi kosa i vé dir kan i di lé zone. I di zone, sé lo zone fransé. Zone, zone oranz, blé, vèr, tousala. Mé anou, an kréol, kan i di zone, ni koné lé pi tann, lé pi vèr, la pankor sèk pou vréman, lé zone, in zak lé zone, oubien in ti kou zagat koman, ou in ti kou moulouk, ou bat dési, ou tat ali èk la min konmsa, lo son i di aou si lo zak lé zone, épi néna lodèr osi, koman i vien osi, pa loin mir, lé zone, zavoka lé zone, i klok. Voilà. É konm lo vèr, lo blé, i di, maï, moin, mon ti karo maï lé blé. Karo kann lé blé. Ou di, bokou sa, karo kann lé blé. Dot rézonman an fransé, ou di, karo kann lé pa blé. Bin, alé oir, li lé bien vèr, li lé zoli, li pèt, li lé roz kaziman, sa, mi pé dir. É konm la fé lé roz osi, lé parèy. Lé roz, lé pa roz, li, mé li flanm, li roz, li bien mir, gouyav lé roz si lo pié. Voilà, létshi lé roz, la, bisik lé roz, tout zafèr lé roz kan i klat, kan tifi la lé roz osi, bin. Lé koman ? Ou grandi èk lo mo, ou grandi èk lo maï la, kan ou la fine, i fo kas maï la, li vien sèk. Lo pay, ou donn kisa ? Ou donn zanimo, ou donn bèf. La pay sa èk bèf. Lo maï, ou ramas ali, ou kas ali, ou mèt ali solèy, ou mèt ali si la tol. Ou rouvèr maï si la tol, èk son zépi. Kan li fine sèk, fo vèy la pli solman, fo pa la pli i tonm dési. Ou ramas ali, ou grenn ali, grenn maï. Ou grenn ali èk son zépi konmsa, èk dé min. Si ou néna in koton, si ou oi in zanpoul i komans i pous dan la min, pran in not koton maï, afrot konmsa dési. Lo grin, a kontinié rouvèr in pé, fé sèk, avan amenn moulin pou fé lo maï pou nou manzé. Lo gro maï, lo maï pli fin, lo tison, pou fé lanmsim, fé gato, tousala. Sé pa lo koton maï. Koton, sa brilé. Oui, bros in pé lo pié, bros in pé lo do. Nou sèt i lav anou, donk té i bingn anou èk koton maï, koman i frot salté dési. Sa mi sant, mi di, té i tir ziska lo san pou, voilà, pou li pi avoir lo korvé bingn anou, li té fé soufèr anou ésprè pou, bon, sa sé dan in shanson, sa sé. Koton maï la, i sa dan la kuizine pou brilé, é la ni zoué ti kaz ansanm. Ni zoué ti kaz, ni fé konkour. Kroiz dé boi, dé koton maï, a mèt dé koton, dé koton, kroizé, kroizé, pou oir kisa li mèt, i mont pli o. Sa ant nou bann frèr, tousala. Koton la, i sa dan fé, désou marmit. Li fé la sann. Li fé, avan sarbon, li fé la sann. Apré sarbon, li fé la sann. La sann la, i sa rotrouv la sann la ousa, pou amenn dan trou mèm, trou maï. Lo maï, ou la kasé, ou la plisé, ou plis maï avan, ou tir lé zanvlop. Mé lo semans, lo maï, fo ramas in dé zépi kan mèm pou la semans. Sa pa ashté la semans avèk Monsanto. Dan sézon la an plis. Bon. Donk lo semans, nou néna pa nou mèm. Ou ramas in grap zépi maï pou la semans, ou pandi, mèt dan la fimé, dan la fimé farfar. Farfar dan la kuizine, konm zot i koné, sé dési lo boukanaz, fé kui manzé la. Boukanaz, panga, maï i pik. Kan i ariv lot sézon, sa i roplanté. Donk, ala lo roulman konmsa la. La, i rouv pa frizidèr pou trouv maï dedan frizidèr. Dan tan la, i pran frizidèr, i pran éléktrisité, akaz non pli. Voilà. Donk, lo famé lékosistèm, ou lé dedan, ou lé dan milié tousala, ou. Si la mank in afèr, ou lé bankal, la. Sa mèm in lékosistèm, non ? Si la fé in tenir lot, tenir lot, tenir lot. La pa, lo moun i métriz tout, i fé sak li vé avèk. Oblizé tonm kamarad èk lo mayi, èk lo sézon, èk la pli, èk solèy, èk dofé, èk tousala. Moin, dan milié tousala, moin. Sa i teni amoin, sa. Moin lé andémik èk sa, moin. Pa le fé. É kan i ariv pou replanté, lo semans i pandiy in farfar, mi sa planté. La sann li dan fé, li sava avèk. Atansion, i poik, ou bèt in ti pé la tèr pou sépar lo grin avèk lo sann. Lo fimié, la pay mayi, la donn bèf. Èk lo tay bèf. Lo sarni, konm i di an malbar. Lo tay bèf. I fé lo fimié avèk la pay mayi, tout. Lo pis a bèf, tout, lo kormion. Tout sa, li fé lo fimié. É ou sa mèt dan trou mayi pou lot sézon. É i roul konmsa, i roul konmsa, i roul konmsa. Mi koz la-dsi bonpé, poukosa ? Parske sa mèm, pou moin, i teni amoin, sa mèm i konstrui amoin an promié, sa mèm mon promié lékol. Ladan nana lo pratik, nana la libèrté, nana tout ladan. Épi, ou lé kamarad èk la natir, ou lé fé parti dedan, ou lé dedan, ou lé pa. Ou manz mèm lo mèm manzé ke lo koshon. Ou sogn koshon, bin, i fé kui manzé koshon. Bin, manzé koshon, ladan nana patat, nana sonz, nana maniok, nana zak, nana. É nou, nou tout i koné, anfin, nou tout i koné, non. Néna in pé i koné kan i batay dan bak manzé koshon. Lo soir, kan i sort lékol, pli vif, pli trèt pou trap lo sousou dan bak manzé koshon. Patat, biensir, tousala, mé lo sousou la, ou trap ali, mé ou trap pa lo sousou pou vréman, pa solman lo sousou. Ou rouvèr lo sousou, voilà. Ou pli vif, ou rouvèr lo sousou, lo sousout, si té di sousout, rouvèr lo sousout pou trap lo grin dedan. Pou souk lo grin, afèrm lo sousou, pi glis aou, sa di ariv dèrièr, ah, li kalkil ankor bon, sousou, li trap sousou, sousou, li rouvèr tousèl. Bon, voilà. Ala lo kontantman in zenn tan, lo privasion, dizon, lo privasion, lé plito, papa, li, li lavé in santiman, li la grandi konm moin osi, li la grandi dan la mizèr, li la grandi, son fami té mor dopi bonèr, son papa, tousa, li, dopi laz 10 an, li la travay la tèr, li la travay dir, la, pa solman la tèr. Sartié, tout kalité travay. Pou li sogn son bann frèr. Donk, ali, lo soutien fami, ali, lo papa, sété. Sa fé k'ali, kan li grandi, li la son lédikasion èk nou la. Atansion dovan. Na poin la mizik. Na poin flèr. Na poin lo zé. Donk, ala, nou lavé in gayar laprantisaz, lamontraz, lédikasion, aprann la libèrté, aprann plant manzé, tousala, kosto, bèl, bèl mèm. Mé solman té mank in pé de tandrès, dizon. In ti pé de zé, in ti pé de flèr, in ti pé de koulèr. Sa, i prétan pa, i mèt pa zèrbra, zéyé, sa, dakor. Mèm si momon la, sa, i kanmèm plant in dé ti, dan lo partèr, la plant dé ti pié. Solman té plito salad, radi ou lo shou, ou tout sak ou vé, piman, biensir, tousala. Sa, sé, donk, nou la grandi avèk sak i apèl lo rigèr, lostérité, lo zafèr. Mé kanmèm, nou zèt pa tout, o kontrèr. Nou la aprann té dir. Nou fé kamarad èk fourmi, parske fourmi, i èm lo kann, i èm sak lé dou. É aou osi, ou èm sak lé dou. Kisa na rézon, nou koné pa. Donk, ou partaz èk li, li poik aou, li pik aou. É sé sa osi laprantisaz, zordi, koz aou, la natir, i fé in pla, lé vèr, lékolozi, tousala, mé nou, nou mèt zis, i a mèt lo mo dési, mé nou la viv sa. Té in shans. Té in shans, di in marmay zordi, mé non, fourmi lé konpri dedan. Lo solèy i poik, lé konpri dedan. Mé li gingn pa konprann sa parske li la pi lo droi travay. In marmay, i fo pa in marmay travay. Sa osi, sé bann loi osi, in pé vit, vit konmsa, bon lintansion, zoli lintansion, mé solman, mé kan in marmay i travay pa, bin, moin, si moin té travay pa, moin té pa la dovan sa. Plant mon manzé, plant mayi, plant kann osi apré. Tousala, té, i fé in moun. Sé pa abiz in marmay, non, sé amont ali, édik ali konmsa, dirèk. Na manzé zanimo pou rodé, nana manzé koshon, nana de boi pou rodé, nana de fé pou alimé, nana tousala, saroy dolo, si nana dolo pou saroyé. Tousa, pou moin, dan lédikasion, i kont. Mé avèk lo bann loi in pé konmsa, i protèz, i protèz, i protèz, i protèz, i protèz, si tèlman ke la pi lo droi fé rien, an fin de kont. Lo mèt d'ékol la pi lo droi amenn son zanfan, ou lo métrès d'ékol amenn son zanfan in ti pé par laba, i fo alé in gran lisé sékiritèr avan fé in afèr. Li pé, li la pi le droi zoué dan la pousièr. Le paran osi i di, mi vé pa mon zanfan li gomé la pousièr kan li ariv la kaz, sort lékol. Mé nou, o kontrèr, nou la di non, nou invit ali kaz kabar, vien zoué dan la, roul dan la pousièr, vien zoué dan la bou, vien zoué dan la bou, vien grinp si pié d'boi, vien trap zéping soka, i pik aou, kan la bèy grafine, lot, vien gout la vi la mèm, sa mèm. Aprann viv, pran la vi la avèk le bon sans. Avèk le toushé, mé si le toushé, le sans, na rienk in zié pou gard zékran solman, ou pou gard in tablo. É na pa, i mank zafèr, i mank la vi, i mank le bon sans. Le bon sans lé an shomaz, lé an shomaz teknik, si mi pé dir. Bon. Donk, la mémoir i travay koman ? La mémoir i travay avèk le bon sans. Mon souvnir i vien par sak moin la toushé, moin la gratèl la pik amoin, le velour, le fèy, mon zié lé ranpli, manzé pou le kèr avèk le, manzé pou le zié plito, avèk tout le koulèr, tout le, voilà. Donk, mi di marmay, rouv zot zié, rouv zot zorèy. Sé sa la fé amoin. Sé mon bon sans la, la donn amoin le mémoir pou la vi, pou tousala. La, moin la koz in pé tro. Mé sa sé jenn tan, soi-dizan, épi lé parti dan tout manièr. Alors, Daniel, votre jeunesse est marquée par votre côté rebelle également, et puis votre rejet de l'oppression et la revendication de votre identité. Vous avez écrit votre première rédaction en créole en quatrième, donc à l'âge de 13 ans, à une époque où l'on interdisait aux élèves réunionnais de parler leur langue. Oui, bin, de tout fason, moin la grandi dan in kominoté politik ki apèl Parti Kominis Rényoné. Papa té ladan, momon té ladan, dan l'Union des Femmes Réunionnaises, l'UFR, tousala. Nou té batay pou sindika CGT, avèk CGP, Plantèr, avèk bann défin Angelo Lorette, é bann Loricourt, bann Labenne, bann Bruny Payet, tousala, sa sé bann modèl pou moin. Moin, in ti marmay, Paul Vergès, tousa, demoun otour de moin, moin lé dan in lansanm konmsa. Donk, ou sann in fors kanmèm. Tousa, le moun la, la poin le droi kozé, i trap pa téléfone pou téléfone Radio Freedom avèk son problèm, avèk son voizin, ou si la pèrd in loto, ou sé pa koi. Mi gard pa, moin, la, mé mi koz si labondans néna zordi ou le fé, demoun, lé difisil meziré zot. Mezir sa, sé mezir lintèrdiksyon. Navé pa le droi kozé, navé pa dé parol dan télé, navé in sèl parol, in sèl son de klosh. Navé la droit, é li komann, é li komann. Kan le moin zafèr Parti Kominis i fé, ou néna in komisèr politik la droit, i apèl Vincent Delort, ali i koz, Jean-Vincent Delort, eskiz amoin, ma oublié prénon. Jean-Vincent Delort i koz dési sak Vergès la fé, sak Moscou la désidé, sak sé pa koi la. Voilà. Mé le droi kozé, nou navé poin, nou, nout kan anou. Sé sa la mèt amoin osi dan in koté batayèr, é rebèl, é ronflèr, pa lès marsh si nout pié, tousala. Sé sa moin la aprann, moin, avèk Parti Kominis. Aprann an kasièt, pinn dan shemin, an kasièt, kol lé zafish an kasièt. Parske la, navé bonpé d'moun kont nou, navé le prèt, tout té kont nou. Donk voilà, nou té in pé an batay konmsa. É apré, donk, néna in raz par rapor a in sistèm ke moin té pa dakor. Lékol, mi sava lékol, mi démèrd moin lékol, parske sé pa moin, mi èm la lang, le mo, tousala. Mi èm le mo, bin, mi démèrd dopi primèr, tousala, mi kalkil, tousala, mi démèrd, mi lé danzéré, mi rant an sizièm, an sinkièm. La ou lé ékselan, la. Mé katrièm, parèy, kan ariv katrièm la, la le profésèr de latin, mi fé latin, tout moin la, moin lé an latinis ankor dan mon dégré la. Solman, bin, mé mi èm la lang, mi èm le konkordans dé tan, tousala, mi èm sa, moin, parske mi èm, i rann amoin sèrvis, é mi fé le rapor avèk la lang, le fransé, le latin, langlé, mi aprann osi in ti pé lalman osi an katrièm. La, moin, poin de problèm avèk bann lang, moin. Solman, sof ke mi san néna konm in obligasion, mi revandik, moin, la. Mi di, té, profésèr latin, moin té san pa li isi. Té di, bin, li fatig mon koko, mi di, bon, bin, atann, la. Mi sa fé in rédaksion, in rédaksion pou fé, mi sa fé in rédaksion an kréol. Té zistoir de Mimik, lo sat i koz, sé pa koi, ant zot. Mi rapèl pi tro. Bin, mi gingn 0. Moin lé trankil, promié klas, kaziman promié la klas, dézièm, pétèt pa toultan promié, mé in kou dézièm, in kou troizièm, pétèt. Mé, voilà. Lo boug i démèrd, solman kan i ariv katrièm la, i vé pi. I vé pi rant dan lo trin é mi komans ronflé, mi komans ravazé. Mé lé pa solman politik, sé in lanvi, in piblik, fé ri lo moun, é kas lé kui, jeu de mots, é fé kui-kui avèk lo vant, sé in ti zafèr plastik pou may lo profésèr. Mèm dopi CE2, moin la fine fé sa. Dopi komantèr 2, moin té an fantézi, sé d'in koté konmsa, moin lé an fantézi. É lo fantézi, i okazione in shemin pou, sé komantèr 2, mé kosa mi fé ? Mi dans dèrièr lo métrès dan la klas, mé la, kou d'manké, lo fanm i oi amoin dan lo vit. I ral amoin, mé lé konmsa, lé fantézi. Mé mi gingn démèrdé kanmèm. I fé promié pou mon linèt, pou mon zié. Mi oi pa klèr, pitin, ti solèy, konmsa, mi oi pa klèr. Mé kosa i fé mèt amoin linèt ? La pa désidé, papa di, ah, papa, Daniel i oi pa klèr. Lo moun i oi pa si mi oi pa klèr, li oi konmsa, lontan, té rod pa tro lo bout, li lé bon, li dékod, li la parèy, li gard film, zafèr dan Canal Plus, li dékodèr, li mèt dékodèr, li, koman. Mé moin té mèt dékodèr pou moin marshé, pou moin, solèy gran matin, i poik, i avèg. Kosa moin la fé, moin ? In fantézi, moin la pa fé pou mèt linèt, moin la pa fé tousa. I mèt zopérasion si tablo. Sinp, kalkil, in divizion, in soustraksion, in opérasion, in adision. Mé moin, mon fantézi amoin, té, kom moin té koné fé, moin té gingn pèrmèt amoin sanz lo bann shif, sanz lo bann nonb. Mi la fé mon prop opérasion. É la, mi la fini, hop, va, mi rann sa lo métrès, lo métrès i di, li gard in kou, li di, li gard in kou lo tablo. É moin té promié ban, papa di, moin té oi pa klèr, moin té dèrnié. Promié ban, mi fé sa. Li di amoin, « Mais Daniel, mais tu ne vois pas le tableau, tu ne vois pas le tableau ? » Mi di, « Sé pa moin. » Mi di, « Si, mi oi lo tablo, moin. » Mi fé linosan mèm, moin, la. Ah, bon, voilà, sé koté trikaz. É la, la di, bon, i fo alé rod linèt, é ti linèt AMG, la, bann ti linèt, l'AMG, ou koné kosa i lé, asistans médikal gratuit, sé pa koi la. Bon. Ti linèt fil de fer, kon, bon. Voilà in pé, mi èm sa, lo koté fantézi. Donk, la, pa solman koté ékorsé vif, tirbilan, sa lé vré. Mé lé pa solman politik. Sé moin bezoin fé romark amoin. Moin bezoin fé mon intérésan. Kom zordi osi. Hein ? Zordi, na plis lo droi, na plis tousa la. Mé, voilà, na in koté konmsa, ousa ke mi rod in piblik, moin bezoin fé ri la gèl, fé romark amoin, fé yèm amoin sirman, hein, parske, voilà. Parske ma pa gingn lo soin asé, sé pa moin. É, ou sinon, voilà, mon maladi la okazione ke moin té pa in marmay trankil pou di, voilà. C'était votre côté artistique. Lo koté artistik, sirman, mé té in pé zafèr, té pa tro artistik, sirman, mé bon. Ziska zordi, hein, na sak lé artistik, épi sé pa artistik. Justement, contrairement à ce qu'on pourrait penser, vous n'avez pas grandi dans un univers artistique, dans un milieu artistique. Et votre grande découverte musicale survient à l'âge de 15 ans lorsque vous tombez sur Georges Brassens. Alors, qu'est-ce qui vous a plu chez ce chanteur ? Est-ce que c'était son côté rebelle, son anticonformisme, son irrévérence ? Moin la grandi, kom la di, papa, la mizik té fé pa. Bon. Donk, lo dékouvèrt 15 an Brassens, sé in parti, sé in dékouvèrt. Mé la mizik, dopi avan, kan té pti, é koman, papa la ariv avèk in pos radio in zour, la gingn sa avèk in kamarad militan kominis, é pou pasé, Adrien Bègue, Tampon laba. La gingn in ti tranzistor, in ti zafèr koman. Parske lontan sa, kaz voizin, navé in gro pos tranzistor, bzz, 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 té ékout siklone, tousala. Voilà. Mé lo mizik, la di anou koman, ékout pa la mizik. Ékout biltin, zaktialité, zinformasion, apré klip, tinn, fini. Épi, de tout fason, lo tan la poin, i sa rod zèrb, sa manzé bèf, rod manzé zanimo, apré i sa lékol, apré i sa koup kann, apré tousala. Mé amoin, la mizik la, li vé, li vé pa, kan lo radio, parske kan lo radio la rouvèr la, la komans, la, nou gingn lo radio la. Gran matin, i done in promié ti mizik. L'ORTF, lontan, té komans, lo promié ti zafèr i komans, ou antann, i fé lèv aou osi, si ou dor. Navé poin lo parol. Navé poin lo Madina, port amoin ton grèg, la lo pléman, la fé koul kafé. Navé poin tout sa la. Navé lo tin, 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 i rotourn, tin, tin. É apré, i bèz in gro Marseillaise dèrièr. Pom, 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 voilà. Donk, ala, navé la mizik, sof kèl kalité mizik. Navé déza la mizik. Apré, avan, i di aou, bin sir, tann mégahertz, si tann longueur d'onde, par isi, par laba, Piton Testor, sid, dan lo nor, bon. Pi, avan i komans lé zinformasion, sé pa 6 èr kar, 6 èr, sé pa koi, néna touzour in dernié séga i vien sorti. Sof in Maxime Laop, sof in Zokari, sof in Michel Admette, in Gilles Zoron, in bann André Philippe, bann lorkès, tousala. Ou lavé touzour. Donk, koman, ou antann touzour in ti séga. Hein ? La mizik, li rant andan moin, li. Lo ti pé mi antann la, hop. É la, li yèm shanté dan kann, tousa, dan kouraz, li yèm shanté. Ziska pou lir, moin la aprann lir bonèr, moin. Parèy, mi yèm lo mo, mi yèm tousala. Mi aprann lir, é lékol, ti lékol péyant avan lo kour préparatoir. Néna in ti lékol péyant koté la kaz, pa gran shoz, mé, é la, i fé lir amoin, papa, momon, tousala. In instan, B, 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 sa. Mé amoin, kan banna i di amoin, Daniel, vien lir pou banna. Bin, mi lir in kou, mé solman mi lir papam, mamam, tout la, mi di, kèl té fé, bin, sé pa té in afèr té apétisan, vréman, té bon mèm, té papam, mamam. Sé pa té in, i vien doiné apré, lontan apré, mi koné pa. Mé voilà. Té déza in pé dan la mizik. Donk, moin té ékout lo séga, bien sir, nou yèm lo Michel Admette, lo Maxime Laop, lo Luc Donat, tout té pas. Lo variété fransé, kan l'arivé dan télé, kan l'arivé dan sid, an 65, apré, nou parti akaz lo voizin, navé, koman, Guy Lux, tousala, navé tousa, non ? Bin, nou, ni shant lo Mireille Mathieu, lo Johnny Hallyday, tout i pas dan kann la, ou antann nout gran gèl la, té shant pa, té ékri lasasin. Voilà. Donk, lo gozié, li fine abitié in pé, abitié kozé déza in pé dan lé o, i koz for, la vi la, mon gozié, koman i port. Mé, la mizik. Épi, laz 15 an, konm ou di, mi rès la kaz mon sèr, mon gran sèr. Pa in ti sèr non pli, mon gran sèr sé pli vié ke nou. Mi rès son kaz, épi li néna disk, tourn-disk, épi bann gran disk, 45 tour, sa, 33 tour. É la, disk Brassens. Momon lavé aprann Ti Sheval an sizièm. Solman, pa plis ke sa. Épi la, mi artrouv disk Brassens, Mauvaise Réputation, Monsieur Tout-Petit, Banc Public, tout bann morso Brassens. Bin, i ral amoin, i ral amoin poukoué ? Bin, li koz si fanm. Moin na 15 an. Konpran ? Bin, lo kor i komans gat in pé, li kontan antann in kozman si fanm, mé sa, li la fé sa avèk tèl fanm, tèl fanm isi, fanm. Li koz si lo féminité, si lo fanm. Li lé, bon, koman la di, li lé mizozine é tousa, konpran, mi koné pa, moin. Mé li koz si fanm, donk i ral amoin. Apré, li koz si la loi, si le mort aux vaches, vive l'anarchie, li koz dési, li rant pa dan lo ran, li. Li rant pa dan lo ran. É sa, i ral amoin. Dan laz 15 an, i ral amoin. Parske moin, mon tanpéraman lé in pé konmsa. Épi, an mèm tan, li shant. É moin, pa mizisien, rien pou dir, mi gingn suiv son gitar, rien, mi gingn pa suiv son gitar, moin. Mé moin, lo parol i ral amoin. Mi la kopié son parol. Sèl shanson mi koné an par kèr, sé shanson Brassens. Pourtan, Michel Admette la fine répété, pétèt in Rout an Kornish, pétèt in morso, Volèr Kanar, é mèm Volèr Kanar, mi té koné pa ankor. Morso Maxime la, mé pou dir, ouais, in shanson mi té yèm shanté dovan kamarad, kan mavé 18 an, par égzanp, la fé sant loizir, sa, mi shant avèk mon bann kamarad. Banna, i shant an moman, i di, alor Brassens, Doudou Gontier té ékri amoin, Doudou Gontier, sé in kamarad de Harry, konm nout kamarad de Parti Kominis. Li di, té Brassens, té Brassens. Voilà. Brassens lé inportan pou moin, pou sa, oui, bien sir. Li la bien tonbé. Ou moin la bien tonbé. Alors, Daniel, quand est-ce que vous avez découvert le maloya pour la première fois et qu'est-ce qui vous a attiré dans ce chant qui est à l'époque, alors pas formellement interdit, mais tacitement interdit par les autorités en vertu de la politique néocoloniale. Vous dites vous-même, ce n'est pas moi qui ai choisi le maloya, c'est le maloya qui m'a choisi. Oui. Alor oui, parske domoun té domann amoin, poukosa moin la shoizi maloya ? Kan li poz la késtion shoizi, vé dir shoizi rant zerk, reggae, jazz, rock, sé pa koman, ou séga, pa maloya. Mé moin oblizé réponn, mi koné pa in pé mizik, épi mi tri dedan, mi trap inn, mi trouv pli gayar. Donk moin oblizé di, maloya la shoizi amoin, pa moin la shoizi maloya. É pou vréman, la fason la arivé, maloya la shoizi amoin. Avèk in ta sirkonstans la arivé, moin. Ma pa shoizi maloya, di, ah, mé sa fé la mizik, é la, mi zoué, koman, Tèt Flèr, épi mi di, ah, mé sa, Tèt Flèr, maloya séga, maloya jazz, maloya, non. Maloya la shoizi amoin. La pa shoizi amoin tousèl, erèzman, mé la shoizi amoin dan la bann. Voilà. Sa sé pou réponn le zournalis an zénéral. Épi, mi dékouv maloya koman ? Mi antann maloya dan séga. Le mo maloya dan séga. Mé nou oi pa maloya kosa i lé. Maloya kréol, sa lé bien kadansé. Dan tout le péi, zèn zan, zèn fi kontan dansé. Sa sé Michel Admette. 20 an, 20 an, manana, mi sava dans maloya. Maxime Lahoque. É dot, Gilles Joron, é fo oir Rosalie, tou lé samdi soir, Rosalie dans maloya. Lé in pé an séga maloya osi, de tout fason, hein. Le séparasion lé pa nèt konmsa pou in moun i koné pa rien dan la mizik, mi oi ali konmsa in pé, moin. Lé in pé amené in pé an maloya, lé in pé amené an, la diférans, in pé malizé pou dir, ant séga èk maloya. Épi, ni oi pa. Kan mi dékouv maloya, la fèt témoignaz, fèt zournal Parti Kominis Rényoné, pou sak i koné pa. É nou té dan Parti Kominis, donk nou té antour pou fé la fèt témoignaz. Fé la fèt témoignaz, té in lantouraz solidarité, sa. Té i fo ramas larzan, de tout fason, pou le parti, pou le zournal viv, pou tousala. Dan tan-la, navé poin, konm di, la lozistik, navé poin méri, navé poin tousala. Donk, tout bann fèt té fé dan bann kour privé. Dan la kour Baba Séli Sin-Pièr, le vié militan, dan la kour, sé pa bann Dalo Sin-Benoi, é pa la kour Richefeu Sin-Dni, la kour Pota Sin-Pol. Dan la kour. É moin, moin lavé la shans alé dan la kour Pota Sin-Pol. Sé la promié foi vréman moin la vi maloya, mé vitman konmsa. Moin la vi kaf i zoué maloya. La ral amoin, mé konmsa, moin la pa gingn trap le tan, trap ali vréman. Moin la té bezoin alé, moin la pas vréman an vitès, konm in marmay. Konmsa, moin la rotrouv maloya vréman avèk tout le dansé, le manièr Firmin Viry, tousala, sé dovan Firmin Viry, si la sèn, la fèt témoignaz, le por, é stad Lambrakis laba, dan tan té fé la fèt si térin. La, 71, Parti Kominis i rogagn zéléksion, i rogagn, i gagn méri dopi 70, na déza dé zéli. Néna i apèl Élie Juste Raison, Élie Hoareau, é Ravine des Cabris, é Vergès i gagn son balotaz, é pou rant dan konsèy zénéral kantonal. É donk, apré 71, la méri, le Port, la méri La Possession, la méri Sin-Lwi, sosialis, kominis, anfin. É la, toudinkou, néna in pé la méri, bin, li gingn anpar in pé le fèt, é li fé sa dan térin football, dan gran, tousala. É la, mi oi Firmin Viry, son fami, dési la sèn, avan diskour Vergès, kamarad Paul, konm li té di, kamarad Paul, li sa kozé, li la. La fin la fèt témoignaz, li fé son gran diskour dovan le staff kominis, dovan le komité santral, ki apré, pou moukaté in pé, li di dovan le Kremlin, konpran ? Bon. Bon. Firmin i shant èk son fami. Li lé anlèr podium, lé o laba. Mé li shant, solman la, li shant. Tout demoun i asiz, i akout, néna, sé pa konbien milié d'moun la, i atann diskour Vergès, i anprofit lokazion, i dékouv, sinon i ardékouv. Pou bonpé d'moun, i dékouv. Na in trou dan maloya la, na in trou dan listoir, lé pa an kontini, lé pa partou la fé maloya, lé pa tout demoun i koné maloya, mé, voilà. É nou la dékouv sa, amoin, kan mi antann sa, mi oi sa an mèm tan, Sin-Benoi boli, la kour misié dilo. Oté, mi antann sa, mi di, trap amoin, i bat amoin atèr sa. Sakouy amoin sa. Dodo, dodo, siya, la kaz la pa moin, mi dodo pa. Do, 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 si, a. Son ti voi konmsa la, dan gozié laba. I ral amoin. I ral amoin, banna i dans anlèr zot. Tout lo dansé, la zèl i kart konmsa la. Tourné, kart, lo doi d'pié i dans, mi koné pa si doi d'pié i dans, tourné, kart, tourné, dans. Lo korpion i roul, tousala, mé sa i sa dousman. Goudou, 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 goudou. Firmin èk son pous si son kayanm konmsa, son shapo ziska tèr la, non di pèr ziska tèr la. Ah, i sézi amoin sa. I sakouy amoin sa. Mé amoin la, mi rod pa sa, moin, la ont la, ma pa amenn la ont èk moin. La lès sa la kaz, dan park koshon laba. Moin sé komans dansé isi, moin. Fé mon Firmin viré isi, moin la, moin la. Korpion i roul, doi d'pié i dans, voilà. Sé sa, mé, é la, kan mi di, té, in gayar zafèr konmsa, koman lavé poin avan ? Koman la pa mont anou sa ? Koman lété intèrdi ? Koman té mal vi, tousala ? Mé la, mi konpran pa tro kosa i ariv amoin, mé lé sir, sé in shomin i rouv pou moin. In linivèr i rouv pou moin. Mi sa shant maloya, moin la, sof koman, mi lé pa in shantèr, rien, mé mi sa shant maloya. Épi mi, bin, mi répèt sat Firmin i shant. Mi répèt sat Simon, sat dé bann Ivrin Lagarig, bann, tousala i shant. Bann Henri Lagarig i shant. Tout lantouraz Bois d'Olive, la Ligne Paradis, tousala. Sa, lo sid i shant. Mi rant dan lo ronm la, mi koné pa rien, moin la, mi. Troi man, in ti group, lo ti group, touzour politik in pé, Front de la Jeunesse Autonomiste La Réunion. Ni antour, ni fé in piès téat. Bann Christian Fontaine, bann, koman, bann Alain Lorraine, bann défin, tousala, hein. I di anou, regroupé, fé in ti zafèr, fé. Bin, nou fé in afèr pou 20 désanm 75. Mé avan sa, nou fine oir an 73, é touzour Parti Kominis la organiz in afèr Sin-Loui, Roche-Mèg, konm in gran anfitéat dan zèrb la, in gran plato. Ladan, lavé in pé tout demoun. Lavé ziska in violon an kaltèks fèr blan, kaltèks lésans la. É Marmay Sin-Benoi té zoué violon avèk boit kaltèks, boit luil. Navé, bin, diféran maloyèr. Épi navé bann Firmin, navé tousala. An 75, nou osi, nou fé, nou bati in bak. Nou trap in boutèy plastik, Dena, sé pa koi la. Épi nou sekouy, nou mèt ti roz dedan, na poin sak i fo, non. Mé an mèm tan, antretan, nou la fine rankont bann René Viry, bann fami Firmin, fami zanfan Zazo, èk bann Bordier, bann Mito Bordier, bann Rousseau, bann marmay la Ligne Paradis, tousala, Shemin Badamié, tousala. Lé kamarad, nou la fine fé in parti ansanm. Mé la, ni antour, mi di, banna, bat roulèr pou nou, nou na poin roulèr, nou na poin rien, nou. An fin de kont, la fé le 27 désanm, bann sono korné la, ou koné bann sono korné la. Bèl korné la, bèl, parèy mégafone la. Avan, navé poin gro sono, baf, zansint, sa bann mo té égzis pa, avèk korné. Mé la, nou kri lasasin ladan. Mèt la min dèrièr lo do, in poyé ti bonom troi mar, Gaston Lefrère, bann Henri, bann Jean-Michel, bann Ti Maurice, sa. Nou zoué in ti piès téat avan, ti piès téat in pé an foutan, lo prèt èk larzan, nou moukat in pé lo prèt, nou la, nou pé. Bon. Ala nout promié monté si in sèn, mi vien dékouv maloya, moin lé an lélan, mi sinz, mi kopié, mi répèt, konm in kouyon, mé èk kontantman an tou ka. Épi mi dans, mi fagot, é ni antour, kamarad, fami, fami. Lo frèr dedan. É nou trouv nou kontan konmsa. Solman, néna in afèr i sa arivé, sé, mi, larmé sa kri amoin. Larmé sa kri amoin. La fine kri amoin avan, la di amoin, vien pas konsèy, tousala. Moin la pas konsèy, zot i koné kosa shanson la ? Zot la di amoin, ti sava la Frans, la ta roul an gaz, Roger Théodora, sa, hein. Alor, moin osi, moin sa pas konsèy, mé solman, kan mi gingn papié la, moin lé pa la kaz. Di-t-il, di, ah, mé sa pa pas konsèy, rien, moin. Moin atann fé sant loizir, monitèr laba. Anvoy shié sa, moin. Papa, momon, pa dèrièr, gingn la vizit zandarm. É i trouv di kit azot in pé, i anmèrd azot in pé. Bon, kan mi ariv, ma fini o sant loizir, mi ariv. Papa, momon i di amoin, bin, zandarm i rod amoin, par isi, par laba. Trakasé, sa la. Momon. Li di, bin, lé bon, la donn azot in fèy de rout, in nouvo fèy. Mi trap mon fèy, mi sava. Ariv laba, mi fé mon déliz, tousala, dan la kazèrn Lambert. Bon, anfin, li domann amoin si mi sava fé an, moin, poukosa di mi fé pa, moin, la ? Sava an Frans, sinon mi fé La Rényon. Ah, di mi sava pa an Frans. Moin pa di mi fé, mé an tou ka, mi sava pa an Frans. Bon, mé ousa la anvoy amoin ? La donn amoin in sirsi parske moin té ankor terminal, moin pou grat mon dèrièr lékol. É trèn mon kor lékol pou moin fé la grèv, pou moin komans trouv mon piblik. Fé moin intérésan lékol. 20 an moin ankor lékol, moin, 75. Bon. Donk, sirsi, zanvié 76, li ékri amoin. Di amoin, sava an Frans. Mé la, dopi tan pti, moin fine di mi vé pa larmé. Sa, moin la di mon bann frèr dan karo kann, mi rapèl ankor, dan tan la, sa, guèr Vietnam, sa, moin, mi fé pa larmé, moin. Koné pa rien, mi fé pa larmé. Sa lé la, sa. Sa fé mi sava, mi lès amoin anbarké. Donk, ala, moin lé dan, kan mi sava laba la, mi vien dékouv maloya. 1 an, 2 an, mi komans fagot in maloya par moin mèm. É moin fine fé in promié morso, i apèl Mon patri, mon boushé manzé. Mon patri, mon boushé manzé, mon patri, mon ti kaz an pay, mon patri, mon ti plas travay pou pèy mon krédi tou lé fin d'ané. Mi anfou la grandèr la Frans, mi koné rienk la soufrans. La Frans la, sa péi gro blan, anou maléré, nou na poin larzan. Ala, moin lé kontan èk sa, moin la. Pa in gran lékritir, rien, lé pa ékstraordinèr, lo morso. Mé in ti pé ont ékri in afèr konmsa, a shant in afèr konmsa zordi. Mé, an fin de kont, non, té dan lo sézon, moin lavé 20 an, é moin té vé pa fé larmé, moin la di, san rim, san tro gran poézi, rien. La, té pa an poézi, la, té, voilà, an rant dedan, lang été totosé, voilà. Èk lo mo, biensir, mi pa in batayèr, moin. Voilà. É la, é mi sava, kan mi sava, mi sava avèk in zalor dan mon kor, in digdigaz dan mon kor, in lamour pou maloya, in lidantité for, voilà, in fors an plis, tout sak navé déza dopi avan. Mé, firamézir, ma dékouv la fors néna dan moin, mé dan nou, dan nou tout. Voilà. Alors justement, Daniel, vous êtes un repris de justice. Vous avez un casier judiciaire. Oui. Vous êtes un délinquant. Ouais. Aux yeux de la loi, puisque vous avez... Repris de justesse. Puisque vous avez refusé de faire votre service militaire et vous en avez payé le prix fort, puisque vous avez passé 22 mois en prison, purgé à Rennes, en Bretagne, où vous avez écrit des textes en créole sous le titre Romance écrit dans la zole en France. Oui. En revanche, loin de vous dompter ou de vous domestiquer, la prison vous a au contraire radicalisé, si l'on peut dire, et vous a permis de découvrir les autres luttes politiques et a renforcé vos convictions. Est-ce que vous pourriez nous dire quelques mots sur ce séjour dans la zole en France ? Mèm pa radikalizé. Non, bin, kan mi sa laba, moin la désidé, voilà, ni fé lo kouyon dan lavion, ni fé lo kouyon. Mi sava laba an foutan, moin. Mi sa laba konmsi moin la arèt mon kaz. La poin rien i pran si moin. Moin lé désidé, moin lé an fèr, moin lé an raz, moin la. Mèm pa an raz ankor, moin lé désidé. Mi sava, moin lé an foutan, mon linz, sé in ti shemiz nilon konmsa, ti shemiz nilon lézé la, 31 zanvié, plin livèr. Mi ariv laba, mi marsh dan la nèz èk mon savat. Na poin soulié, poin sosèt, na poin rien, na poin palto, rien la. La lé an foutan, èk in éspès valiz demi vid. Lé an foutan. Mi ariv, ral mon kor ziska la kazèrn, fine fé in pé déga dan lavion, ronflé. Apré, banna la fé in shanson avèk moin, moin la anvoy parol pou zot. Moin la rant dan in ti lavion, moin la zoué san mon ti bouton. In madam té an liniform, la di amoin sa signal d'alarm. Voilà. Bon, voilà, in ti pé mon foutan, konm dabitid. Banna i fé sa si lèr tradisionèl, i aranz sa. Bann Rosé Claude, bann Gaston dèrièr, konm i anvoy parol pou zot. É sa lé anrozistré dési lo 33 tour Parti Kominis. Kan moin té pa la, banna la anrozistré zot. Mon patri, mon boushé manzé, sa, plis dé zafèr si Debré, Bibi Dom Tom Dom, konm in tam tam dési Fèytol, bon. É ariv laba, mi tourn, mi vien, mi ral mon kor ziska la Bretagne laba, lo famé réziman, Vannes laba, dan lo Morbihan, konm i di dan la shanson. É Ma pankor rofiz rien, moin, ma fine zis fé le kouyon, ravazé, fé in pé lintérésan, konm mi abitié fé, konm mi koné fé. É la, li di, promié lord. Li di, alé, marmay, zot la vi le modèl la, de koman i aranz zot larmoir, koman i mèt zot palto, zot morès. Mi di zot morès, pétèt osi le morès, le varèz, le soulié, tout le péi kour. Zot la konpri, alé aranz, rant dan zot shanbré laba, alé aranzé. É moin, mi rès mon bra kroizé dovan le boug, koman in lié. Sé pa in lié, non, sé pa in sèrzan, sé pa koué. Fé gradé, alor. É gradé pa moin, ok, bon, ouais, alor, mon bra kroizé, koman ? Mi di ali, mi di pa rien. Mais qu'est-ce que vous faites ? Mi di, bin, mi fé pa, moin. Vous faites pas comment ? Mi di, non, mi port pa liniform, mi fé pa larmé, mi vé pa fé sak ou vé, moin. La, li komans patèrnalis, koné. La, li komans di amoin, par isi, par laba, li la parti lékol militèr Tanpon, li koz in ti pé kréol. É sé gam amoin, li la, mé mi di, non, bin, kosa ou di amoin la ? Kosa ou pou di amoin la ? Li la mèt amoin in not gradé. Gradé pa son kil, son tour, li la di amoin, bat son poin si la tab, eh ouais, vous voulez aller en URSS, vous voulez aller à Moscou, tout sa. Koné, dan tan la, ou té di in afèr, Moscou. Ah oui, dirèk Moscou. Bon. Mé di, mi koz pa ou Moscou, mi koz pa ou l'URSS, non, mi di aou, mi vé pa port liniform, mi vé pa mèt, fé larmé, mi vé pa rien. La, li la konpri, moin té désidé. Mèt amoin sélil la kazèrn. Kazèrn, moin la, fo fé pa mon intérésan tro, tro, moin la, mi ariv dovan in sélil konmsa, é néna omoin 10 moun dedan, in sélil, néna pa konbien lé gars dedan. Mi di, oté, mi sa tonm ladan, moin la. Mi gard in kou. Mi fé pitié, moin la, sé, mé mon moul poiv, la, mi fé lintérésan, i koz gra. Tank la pankor ariv dovan lé zafèr, mé banna i sot si moin, i di amoin, qu'est-ce que tu as fait ? Qu'est-ce que tu as fait ? Mi di, bin, ma rofiz larmé, moin, mi port pa liniform. Ah, t'es notre chef, toi. C'est toi notre chef. Lé bon pou moin, shèf, mi vé bien shèf. An tou ka, mi vé pa èt désou laba, an tou, désou, bon. Ala mon plan. Épi, bin, ala, apré, nou fé in pé de lis dan la sélil. Apré, i amenn amoin an mézon d'aré, Rennes. Rennes, mézon d'aré. Antretan, ou pas dovan in kolonèl ou sé pa kosa. Le kolonèl té rényoné, té apèl Icard. É la, li di amoin, ouais, larmé i fé tout pou nou, par isi, par la, ouais, sort amoin in koméraz ankor. Mi di ali, non, la pa in koméraz pou fé èk moin la. Larg amoin alé. Bon, la, mi rant. Na ziska in zandarm, kan la amenn amoin dan in fourgon, rant le van, la fé apépré 100 kilomèt pou roul èk zot. La fine trap amoin, sekouy amoin, anvoy amoin an Frans dan lafèr, parske nou lavé fé in pé dézord, nou lavé fout de fé, tousala, bon, anfin. Donk, té gingn pi rès, té gingn pi rès dan la sélil la kazèrn, parske trouble-fête, konm i di, dézord, alor. La, li fé rant amoin dan fourgon, tout, alé a troi, li amenn amoin, troi shofèr, imazine aou, troi gardien, moin la, moin avèk mon ti valiz dan mon ménot, konmsa, moin. Épi, li di amoin konmsa, apré, in zandarm i tourn amoin, li di, "Et vous venez de La Réunion ?" Mi di, "Oui." A di, "Vous devez être emmerdés avec les Noirs là-bas, hein." Mi di, "Ah ! Sa té pa vilin, sa, konm kozman, hein." Mé kosa ou la réponn in boug konmsa ? Mi gingn pa géri in boug konmsa, moin. Donk, mi éséy pa géri ditou, mi réponn pa li. Mi lès ali dan son kouyonis. Li alé port son fardo si li vé porté. Fardo la kouyonis. Voilà. Sé bann ti zafèr konmsa, ousa ke, ouais, le témoin la kouyonis, sé, néna partou. Épi, voilà, le shemin konmsa, épi, an fin de kont, dan la prizon, moin la désidé sa, moin lé pa le moun, li fé pitié dan la sélil, li lé viktim, é la, li la volé, la trap ali, la souk ali, la mèt andan, li lé sézi, li. Amoin, la poin sézisman pou ariv amoin, piske moin, ma désidé. Moin lé an libèrté, moin la, mon koko lé lib, moin la. Moin lé nouri avèk maloya, moin, pourtan mi gingn pa ékout la mizik, rien, dan zafèr la. Mé, voilà, moin lé loin, moin. An final. Donk, sé sa i fé mon fors. Mi ékri, mi ékri parske la bezoin ékri. Ou koz pi èk kréol, èk pèrsone, ou koz in pé èk koté étnik, konm i di. Ou koz in pé, ou koz, diskit in pé, ou ésplik, in. Épi ou ékri. In pé, dé troi rim, dé troi fondkèr, konm i di, dé troi résitasion, dé troi, ou koné pa tro koman fé ékri, mé ou ékri. Ou ékri, ou ékri an kréol, biensir, é sé in kontantman, di, la ou ékri in kou an kréol, ou ékri out lang, ou ékri, é tro gayar. Apré, Axel, tousa, Chemin la Liberté, Rapanin, é bann Alain, bann Patrice Tretat, tout le mouvman 78, tousa la, i fé Malak Pasia, tousa, i fé égzis zafèr. Axel, i parèn in pé, i fé sort le bann tèks, lé pa, parèy, lé pa tro gran lékritir non pli. Mé, voilà, i vo sak i vo, dan le sézon li lé. É la, an mèm tan, kan 78, bin, mi dékouv Kapanel, la, mi lir in bout le Fazel, mi lir in bout le Arracher 50 000 signes, tousa, tousa de kouyonis, ant guillemets, li la fini fé. Li fini ékri avan moin, li. Sé in intélektièl. Mé amoin, sé in intélektièl, mé dé, voilà. Donk, le mouvman 78, voilà, sé sa, sé tousa la, ziska kan, anou, nou va fé Flanboyan an mèm tan, nou va kontinié nout group. Nou va éséy regroup in pé le troup la kas in pé an troi. É kan moin té pa la, poukoué ? Parske le kominis, le sosialis, lindépandantis, la komans fé oir azot. É an tou ka, pa tonm dakor sosialis, kominis, komans batay. É donk, le troup maloya osi, li, parèy, li suiv la politik, sé li. Donk, li pèt an troi. Kan mi ariv, bon, le frèr, li rès touzour dan zafèr kominis. Moin, moin lé ankor touzour dan zafèr kominis. Nou fé lé zéléksion an 78. Solman, OK, la gosh i rant an Frans. Donk, le tik-tak politik, sé, sa i kos in pé pétèt Mitterrand, ba, sé pa laba. Sa fé mi sipoz, mi koné, moin pa dan la tèt kamarad Paul pou sa, mé mi oi le mouvman, koman i dévir dopi in ti pé, i dévir in ti pé. Le blé, blan, rouz komans ni in pé in koulèr révolisionèr, tousa, mé Harry, li koné bien sa, li. Bon. Donk, moin, i may amoin tousa la, voilà. Avèk mon manièr, pa tik-tak, pa stratézi, pa tousa la, mi larg mon afèr. Apré, kan mi la oir an plis, dan témoignaz, moin la fine èt kondané, moin la fine fé mon kondanasion, mi la oir dan témoignaz, i di, kwak kondanab, mi di, bin, i la kondann amoin osi, sa, mon kamarad isi la kondann amoin, mi di, bon. Lé normal, lé pa, zot i pé pa èt antimilitaris, parti kominis pa antimilitaris. Donk, amoin, mi may in pé, biensir. Mé an mèm tan, bin, li la ronf in pé. Donk, sé in ronflèr, sé in antikolonialis, in anti-inpérialis, in anti, par isi, par la. Donk, koman, moin lé, voilà. I sèrv ankor in bout. Lé pa tro, lé pi tro bon, mé i sèrv ankor in bout. Gingn fé in sèrpiyé avèk. Non, fason kozé. Moin la kontinié touzour alé le Por, shant maloya, é shant touzour in pé dan le mèm lidé mèm, de tout fason. Moin la rès dan mon lidé otonomis. Pou moin, lidé de sa moin la koz talèr la, si lékolozi, si tousa la, sé le mèm travay pou moin, la libèrté. Zordi, koz o lokal, mé dopi lontan, dopi kan té vanz pou lotonomi, té tousa la, té in mezir La Rényon, in vitès La Rényon, in désizion par bann Rényoné, tousa la. Navé tousa la. Zordi, koz aout de le rézionalis in ti pé, ou lokalizasion, ou de bilan karbone, tousa, i obliz aou konprann ke non, la pa késtion de viv lindépandans avèk in gran drapo sèlman. Sé loblizé, sa, imazine in plantasion par ou mèm, in vitès par ou mèm, in manièr viv par nou mèm. Voilà, mi rès touzour dan lidé konmsa, moin. Kri, gran kriyé dan shemin, viv lindépandans avèk in drapo rouz, lé pa tro mon mod. Ma fine bouzé, moin, par rapor a sa. Mi prézant pi dovan CRS, é, ah, mi parl pa. Dopi mon manièr, ma fine vié dovan, fine asazi, fine anbourzoizé, tousa la. Lé sir, mé mi vé dir, mon lidé mèm lé pi konmsa. Parske la bouzé, parske nou voi bien, nou, bann modèl politik, nou voi bien bann domoun i fé parti, bann domoun i amenn, é bin, zot néna zot limit. É dan limit, mi prétan pa avoir in vérité pou gingn debout dovan in CRS é trap in rosh, kraz ali, fransman, non, lé gingn. Moin zamé voulu fé sa, in, moin zamé fé. Mé voilà, le manièr bouzé, néna in pé de zèn, é zot néna rézon ronflé, zot néna rézon fé zot shemin, zot néna rézon fé égzisté, ke soi le Zazalé ou dot group, ou Gilets jaunes, ou tousa la, tout. Moin lé kontan kan i soulèv, moin lé kontan kan Chaudron i lèv an 91, mé solman, mi gingn pa alé trap lo rosh èk zot, moin, mi gingn pa, parske moin, mi batay kont lo télé, é zot i batay pou lo bouké d'shèn. Ou konpran ? Non, mé la shèn, non, la kasé. Donk, mi gingn pa alé trankilman, Chaudron, alé défilé. Sé sa, le dékalaz, parske sirman, moin la ni konm in vié kouyon, rasazié ou mi sé pa koué. Mé fé le shemin. Bann marmay i ronfl zordi, mi di azot, mé ronflé. Atansion, pa pièz azot èk zot lidé, é pa azot mèm, sétadir ke, atansion, pa débord tro an rasis, débord tro an konmsa, débord tro an konmsa. Sé in pé zis sa mèm. In konsèy, le vié, lansien, ant guillemets, i di in afèr, mé i vo sak i vo. Mé apré, mi rod pa sa, moin, mi fé lé mienn. Sak mi gingn fé, prézant politik, non. É demoun, ou na gran gèl, mé mèt aou kandida, par égzanp. Mi di, moin, pou tir amoin, si mi mèt amoin kandida. Koum mi gingn pa fé sa, moin. Ou konpran ? La fé in kou an 98, la fé in, nou, koman ? Nation Réunionnais Debout. Mi di, ah ben, i fé égzis in lis, i fé in diférans, in, i fé égzis in lidé. Otonomis, indépandantis, in afèr par nou mèm. Navé in mouvman par nou mèm osi. Solman, kan moin la rant dedan, moin la pran in plas katrièm. Koné pa si sé mon plas katrièm ou la fin ou lafèr. Mi vé fé égzis zafèr. Donk mi antour. Fé lantouraz Pintad. Solman, kan mi ékout mon bann kamarad, zot pou éséy réponn shomaz, zot pou éséy réponn sa, zot pou éséy réponn. Mi di, ben la, nou pou fé parèy lézot, nou la. É nou, in ti group la, in ti group kaniki konmsa la, ni gingn pa fé, ni gingn pa koz mèm langaz ke bann la, nou. Anou pran nout kiltir, nout lélan, nout kalité anou, fé viv sa, fé viv in santiman la fièrté. Bon, apré la parti, na zafèr rasis, na zafèr konmsi, na zafèr konmsa, mi antann mon bann kamarad aktièlman, mi di, ah, lé pa posib. Sé kan mèm, i donn in lantouraz indépandantis, rényoné, é pa nou mèm, militan, li gingn di aou, non, bé, anou, nou va démèrdé, nou, bann kréol, bé malbar èk zarab, zot va démèrd azot. Non, bé, ou antann in kouyonis konmsa, é la, ou di, té, bé, na travay pou fé. Na travay pou fé pou voir kosa i lé, kosa i lé la rényonité, kosa i lé nou. Voilà. I shant lé zoli. La batay sité lé zoli, mé nou koné na travay pou fé pou nétoiy sa, pou garni sa, pou dégarni, pou tir la kouyonis, pou tir la pèr, pou tir la ont, pou tir le kondisionnman, pou tir... Sa i intérès amoin parske mi èm lidantité, mi èm limanité, mi èm kosa néna dèrièr demoun. É pa dan le promié jizman, la gèl, la figir, le relizion ou le portré ou le tousala. Sa i ral amoin kan mi ékri in afèr, lé plito konmsa pou di, nou demoun. É si nou demoun, i vé dir demoun pou vréman. É nou gingn égaliz èk dot demoun pli loin, lé né in not plas, ou lé né èk in not non, ou èk in not koulèr, ou in not relizion. Mé nou néna déza sa isi. Se lot moun la, lé déza, nou mèm, lé déza lot moun. Le moun a koté nou, ni rofiz, ni vé pa, momon la di sa malbar, sa sorsié, sa isi, sa laba. Nou lé ankor konmsa, malérèzman, ziska zordi, in. Malgré le viv ansanm, le viv avèk, le viv isi, viv laba, nou néna ankor in ta nétoiyaz pou fé dan nout koko d'tèt. Tout kalité d'moun, in. Pou nou ni in moun, sinpleman, pa plis k'in not. Daniel, une définition. Comment définiriez-vous le maloya ? Alors, est-ce que c'est un chant de résistance ? Est-ce que c'est un chant identitaire ? Est-ce que c'est un chant d'amour de la terre et de l'humanité ? Est-ce que c'est un chant qui permet d'exprimer les douleurs et les aspirations ? Maloya, lé in mizik mélanzé, mèm si nou di sé in mizik noir, mèm si dan listoir, lé in mizik noir. Mé nou tant touzour zénéralizé, nou. Pou pa pli kourt, pou pran rakoursi, bann blan, bann noir. Bann blan ésklavaziz, bann noir ésklav. Sa sé nou listoir lé konmsa osi. Mé osi bien dan le bann blan, li pa in sèl kominoté, li. Li rosanm parske li lé koté dominan, li lé koté dominatèr. Donk sé blan. Noir, parske le blan, li sort pa mèm landroi. Li sort pa mèm lang, le bann promié an tou ka, li sort in pé partou. In pé an Frans, in pé an Portigal, in pé Espagne, in pé l'Italie, in pé, sé pa ousa laba. Bon. Le noir, sa i apèl noir. Apré, na di kaf. Li sort pa, li sort Mozambique, par égzanp, ou li sort Madagascar. Li sort pa in sèl tribi, in sèl group, in sèl katégori, i apèl Yamban, ou i apèl Kiliman, ou i apèl Makonde, tousa. Sé bann la souk dé troi, la souk in pé laba, la souk in pé, la fé souk in pé par dé troi, épi la vann, épi, mé tousala i fé in kominoté zésklav, mé i fé pa in kominoté kiltir pou dir tout na mèm mizik, tout na le mèm kadans, tout na le mèm langaz, koz pi, piske, é tout lé oblizé rekonstrui in afèr dan le kréolité, dan le éspès lang kréol ke la fagoté, la aranzé, bonèr, avèk bonpé de mo, sa ki domine, sé le blan, sé le fransé an tou ka, ou an tou ka le fransé sèrtin rézion. Bon, ou trouv ali partou pou sa mèm. Mé nou gingn pa, donk, lé pli malizé ke blan, noir. Lé pli malizé ke ésklavazis, ésklav. Parske noir, blan, parske déza, bin, nou tout, nou de larb zénéalozik. Ni fouy bien, ni koné nou na in voyaz blan èk noir mélanzé. Nou na in voyaz malbar mélanzé. Malbar avan le débarkman, konm di le kont, langazis vréman avèk la kantité de moun, la kantité de travayèr, de sik, tousala, konm i di. Bon, nou lé tousa, kosa nou fé èk sa ? Nou rozèt parske na rienk in, konpran ? Nou rozèt in bout larb zénéalozik parske li lé zénan, nou rozèt parske li lé blan, nou rozèt parske li lé noir, nou rozèt, nou fé parèy, nou la, nou tout nou vé apropté. Le réflèks, sé touzour apropté, tonm pir, tonm le gran sivilizasion, le gran l'Inde, le gran l'Afrik, le gran la Frans, le gran l'Europe, mi koné pa, le gran l'Azi, mi koné pa. Nou na in réflèks konmsa, nou, parske nou gingn pa kontant anou in afèr, in sibstra, konm in pé i di la. Nou gingn pa kontant anou de sa, nou. Éspès rényonité, i di, na 300 zan, 400 zan, mèm pa. Parske le vré zafèr, sé gran sivilizasion, 5000 an, 10 000 an, 3000 an, é koman kontant anou èk sak nou la fé la, lé fout mal fagoté, lé fout pa fini, lé fout an travèr, lé mélanz. Kosa nou fé èk sa, se batardiz la, se batarsité la ? Daniel Serghini i di, nous sommes tous des parias, li la parti avèk Firmin Passiat, li la fé son ti liv. Li na in démarsh konmsa osi, li. Son démarsh, in Daniel Serghini, mi mèt ali dan mon bann repèr, dan mon bann kamarad, dan mon bann modèl. Parske li di aou, li lé mélanzé malgash, blan, anfin, kaf, blan, é zarab, é malbar. Mé kosa li fé èk sa ? Li té vé èt prèt katolik, é li la rant prèt malbar. Avèk son réstan katolik, parske nou na le bout katolik dedan. Donk le pli malbar ou le pli blan ou le pli, li néna in bout, in mélanz èk tousala. Nou vé, nou vé pa. Si nou vé, tan myé, parske sa pli trankil, sa pli fasil. Moin, sé sa ki ariv amoin. Mi, o kontrèr, mi pran, mi revandik, moin lé kontan, mi songn amoin, lé pa in tar, lé pa in maladi, lé pa tousala. Mé avan ke sa i vien konmsa, i vien normal, i vien in moun, konm i di an kréol. Bin, i fo travay, i fo batay kont tout kominoté, i fo batay kont le bann proteksionis, le bann zintégris, le bann tro isi, tro laba. Moin, la shans moin néna dan mon shemin, sé in shemin la libèrté. Shemin la libèrté, pa solman pou le manzé, pou sela. Le shemin politik, biensir. Le shemin lékol osi, lékol kolonial, mé lékol, sé ou aprann. É le shemin la, moin té kas pa la tèt gingn zéro parske navé in shemin de libèrté pèrsonèl. Navé pa in menas pou pran, pou dir amoin, ah, mi gingn zéro si moin pa fé in travay. Ou fé romark amoin ankor plis parske mi vien intérésan, moin la. Mi démark amoin la, mi ariv, mi rann mon fèy blan, mi gingn zéro. Marmay, ma gingn zéro, mi bat si mon léstoma, moin lé kontan, mi gingn zéro. La pa foutan in afèr konmsa ? Ou lé pa anmèrdé avèk marmay konmsa ? Moin té in shias lékol pou sa, moin. Konpran ? Mé in shias, i sharm osi an mèm tan parske li lé kapab, li va, avèk sèrtin profésèr, lé moin karaktérièl, lé moin isi, moin laba. Donk, koman, mi navig, mi navig, mi doub klas, mé mi avans mèm, mi sava. Donk sé sa le, ma fine oubli sa, mé sa di, moin, mé parske moin la fine di tèlman, mi di a koté, mi di tout sak ou vé. Hein ? Ouais, mé sa, mé avan sa, ma di zafèr, moin. Mi boir in pé dolo, konmsa ma gingn rotrouv lo fil, parske amoin la, ma parèy la vièy, la vièy kan li koz la, li rakont amoin in zistoir, mé li konm in pié d'boi la, li pran in bransh. Ah, oui, koné ou, lo garson shoz, é. Ah, sak lé marié èk la fiy d'sa, é sak lo papa la tié défin Edgar, é, li rès laò 14èm, apré la parti rès Sin-Pièr, mé Sin-Pièr la, li té oblizé sorti, domoun té ravaz ali. Tourn konmsa, li pas La Rényon an antié, sa fé la tour de la tèr. Mé pou al ni aou, bin, so boug la, par isi, par laba, sa. É moin lé in pé parèy, moin, konm li rakont. Parske tousa lé ansanm. Nou gingn pa fé, mi gingn pa fé in konpartiman, maloya, lo zinstriman, lo shanté, lo dansé, lo listoir, lo lintèrdi, lo plantasion, tousa lé mayé ansanm. Mi gingn pa séparé. Sé pou sa, apré, mi pèrd. Bin, mi pèrd. Pou al ni aou, mi koné mèm pi ousa mi vien, ousa i lé lo tron, ousa i lé lo bransh. Ou konpran ? Ma boir in pé dolo, hein ? J'en profite pour poser la question suivante. Ah bin, si, ma pa réponn lot, mi fé rien, mé ma réponn apré, alor, ma réponn dan lot. Vas-y, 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 continue. Non, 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 mé la, ma pine pèrd lo... Alors, Daniel, mé sa réponn de fason. Vos textes sont imprégnés de revendications identitaires, culturelles, politiques et sociales. Oui. Vous dites, alors, je vous cite : « Je suis dans un combat, les défavorisés, les classes sociales, un combat du plus petit, du plus faible par rapport au plus grand. Ce qui est important, c'est être dans une communauté de rebelles, une communauté de résistance. » Et là, ma question, selon vous, quel est le devoir de l'artiste ? Doit-il s'engager pour la cause des plus faibles et retranscrire dans son œuvre les préoccupations des plus démunis ? Alor, lartis, mi di aou, néna ladan, sé pa la viann, sé pa koi, mé, é, moin, mi di koman, si ou vé tonm in lartis, in lartis, li rakont sak néna dan li, tir sak néna dedan. Li tir sak néna dedan, sé son santiman, sak li la viv, sak i ravaz ali, sak i kontant ali, tout. Pa solman li lé viktim ou li lé dan in klas sosial, na pa rienk sa, lé pa rienk an batay konmsa politik. Sé in batay èk li mèm, li tir tout sak li la bezoin tiré. É si in moun, ou di amoin, Daniel, mi komann in morso avèk ou, é solman tèl mo mèt pa, tèl mo mèt pa, la néna in problèm. Mé si ou di amoin, Daniel, anvoy aou, koz aou, shant aou, pinn aou. Si ou vé pinn blé, blan, rouz, ou pinn blé, blan, rouz, mé sé out kèr. Si, akoz pa. Si ou vé pinn rouz, ou pinn rouz. Mé si in moun i komann aou, fé. Donk, pou moin, sé plis in libèrté ésprim aou, mé pa komandé par larzan. Pa komandé par in pli gro. Sé li a komann aou ankor. Lo gro, li komann déza asé, li la. É nou lé bézé èk sa, parske lo kapitalism, la batay kont lo kapitalism, sé tout sak i grosi, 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 sof koman sa la grosi. É ti pé sort dan lo fon, grosi, sa fé. Mé apré, néna tro de pouvoir. Sé mèm pa in késtion de bon moun ou mové moun, parske lé pa sa i fé lo bon moun, lo mové moun. Sé ke li néna tro de pouvoir, mèm dan in bon santiman, mèm dan in bon lintansion, kan li néna tro de pouvoir dan son min, pouvoir ékonomik, pouvoir politik, pouvoir tout sak ou vé, bin la, li sa domine aou. É sa, lé insiportab. Lé insiportab ke in désizion pou out manzé, i pran laba si Paris, ou i pran laba dan in gro lantrepriz Monsanto, ou in, ali komann aou, ali komann out fason planté, ali komann out fason konsomé, ali komann out manièr viv. Sa lé insiportab. Ali komann out manièr akout la mizik. Konpran ? Nou, ni aksèp tout, nou, ni pran tout, nou, ni anval tout, ni gingn dizèr tout, si nou vé. Mé solman, é i fo nou gingn dobout èk sak nou lé. Si na pa dobout par nou mèm, si na pa fé kont èk nou mèm, na pa désid nou in moun, nou néna in valèr, nou néna in péi, nou néna in listoir, nou néna in lidantité. Koman sa tonm kamarad, ou koman sa gingn di in afèr, kan lot, i pran li pou anlèr. É ou gingn pa désid otroman, parske si néna in not i mont si out tèt, otomatikman ou sa rod in not desou. Donk sé sa i fé le malèz, le violans, le sistèm, léshèl, néna inn pli o, inn pli ba, inn, é la libèrté pou moin sé pa èt anlèr ni dan le fon, èt égal. Donk moin, an tan k maloyèr, mi koné mèt dé mo, mi gingn mèt in lèr avèk, é mi gingn zoué ali atèr, dovan in moun, dovan dé moun, la kaz, pou moin tousèl, li sonz amoin, moin tousèl, é dovan 10 000 ou dovan domoun an déor. Moin té mezir pa, moin, avan, mi té pa alé an Frans, mi di, ah, mé sa, an Frans, mé sa mi rakont, lé rienk an kréol, lé rienk pou domoun défavorizé La Rényon, lé rienk, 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 rienk. Bin, an fin de kont, kan mi fé, mi sava an déor, li fé konprann amoin, mon shanté lé gayar, promié zafèr, di, ah, bin, lé gayar. Li rès la ziska si la fin. Pou in pé moin, sé in kriyar de nuit. Kan mi komans shant maloya, i fo konèt, in, maloya, sé dézord, sa, mi rovien pa la-dsi, mé, anfin, moin la zamé koz tro sa, mé la, ou sa déor, le moun i di aou, lé gayar. Mé kosa ou rakont ? La ou rakont in ti bout. Mi koz pa tro le fransé la, moin, kan mi sa laba. Mi di dé mo. Tanzantan, mi koz in pé kréol, mèm si na poin kréol dan la sal. Moin lé in pé, ankor in pé an foutan, moin lé ankor in pé an rankèr, moin lé in pé rankine, moin la. Mi fé mon kolonizé, moin la, mi fé mon isi, mon laba, moin la. Lé konm le marmay, li sava laba, li sava avèk in kapital kolonizé, é li ariv laba, otomatikman, li sa éséy pran son revans. Kan li ariv dan in boulanzri, li vé pas dovan, li la. É li konpran pa kan le boug i di, bin non, fé la ké konm tout le moun. Li di, le rasis isi, ouais. Nou fé le siansé, in, nou sava dan lot sans. Bon. Sa fé ke moin, mi angaz amoin, mi di, firamézir, mi libèr amoin osi an mèm tan. Firamézir, mi di domoun, voilà, La Rényon sa, maloya sa, é maloya in mizik, maloya, mi réponn la késtion avan, la. In mizik, in mizik domoun. Èske li in mizik pou di solman, langèt ton momon gro blan, langèt ton momon gro si ? Non. Li, la ou li okip in konpartiman, li konm la lang kréol, a in moman doné, li di, bon, tir dan la, lès pa rienk dan la boush Louis Jésus, Pèlerin de Saint-Leu, la Guidoune, an kréol, tousala, téat shinoi, téat shinoi, téat, pa téat shinoi, téat lé kréol, zoué par, anfin, bon. La radio. Donk nou di, bin, na mèt ali, na pran le konpartiman é i ronf. Na ékri Fazèl, na ékri Kozman Maloya, na ékri Romans ékri dan laz a lanfan, na ékri Kat ti mo, anfin, tousa, Kasé brizé, Alain Armand, tousala. Na ékri, na ékri, nou. Mé nou la pran in konpartiman, ousa ke, bin, déza, lé an kréol. Bin, dan la foi, lé an kréol. Mé ni ékri an fonnkèr, é an galé CCAS, mé nout lang lé pa rienk sa mèm. Nout lang lé, nout lang, sé nout lang. Li rakont la kouyonis, li donn manzé koshon, an mèm tan li rakont kosa in shoz. É li rakont, papa la mont amoin viv, planté, momon la mont amoin viv, planté an kréol. Bon. Voilà. Donk, lartis, li, li fé son afèr an libèrté. Pou moin, sé sa, i défini in libèrté. É an mèm tan, maloya osi, biensir. Maloya, sé la libèrté. Sé kan demoun i demann amoin kosa i lé maloya, mi di, bin, moin sa oblizé fé in shanson. Pou moin, maloya, sa flèr la mank amoin tan pti. Papa té vé pa flèr dan zardin. Parèy moin nana in bitasion tèl an flèr zordi. Pou moin, maloya, sa flèr la mank amoin tan pti. Parèy moin nana in bitasion tèl an flèr zordi. Amoin mi èm, mi èm, maloya la la mon Bondié. Amoin mi èm, mi èm, maloya la la mon Bondié. Dir ke la kri aou dézord la kour, sorsié sou la pré roulèr tanbour. La difé noir apré bat zour, la kout pié dan vann i débord lamour. Dirk la kri aou dézord la kour, sorsié soula apré roulèr tanbour. La di fénoir apré bat zour, la kout pié dan vann, i débord lamour. Pou moin maloya, li la ral amoin dan landroi zoli. Soman dan tousala, lamour mèm, mèm, mon pli bandé péi. Amoin mi èm, mi èm, mèm, maloya la, la mon Bondié. Amoin mi èm, mi èm, mèm, maloya la, la mon Bondié. Nana la di bourik i kaka pa lo, bizik boum boum i sa pa déor. La di La Rényon pou batayé fouto, za pa vi la vi, la kri aou la mor. Nana la di bourik i kaka pa lo, mizik boum boum i sa pa déor. La di La Rényon pou batayé fouto, za pa vi la vi, la kri aou la mor. Pou moin maloya ki vi maron bann zélin dor é li. La pa tann sa, Dani déliv azot sanm tout son bann fransézi. Pou moin maloya ki vi maron bann zélin dor é li. La pa tann sa, Dani déliv azot sanm tout son bann fransézi. Amoin mi èm, mi èm, mèm, maloya la, la mon Bondié. Amoin mi èm, mi èm, mèm, maloya la, la mon Bondié. Rèzman zangoun dan fon la briz, an brèz dan zèrb roz, finon zèrb. Rèzman domoun dan ron la roulman morin, moura mor dan rin mon zézèr. Pou moin maloya fé témoignaz èk bann Firmin Viry. Vèrzès défin papa, té pa bidèp, té pou lotonomi. Pou moin maloya fé témoignaz èk bann Firmin Viry. Vèrzès défin papa, té pa bidèp, té pou lotonomi. Amoin mi èm, mi èm, mèm, maloya la, la mon Bondié. Amoin mi èm, mi èm, mèm, maloya la, la mon Bondié. Maxime la di amoin séga maloya. La fin lé inportan. Maxime la di amoin séga maloya, Michel séga manini manana. Maloya la, oui, pou défin Dona, sa té pa La Rényon, té Lafrik laba. Pou moin maloya, mèrsi promès momon la fé mari. Moin sink baba banna té gingn pa vazali logri. Pou moin maloya, mèrsi promès momon la fé mari. Moin sink baba banna té gingn pa anvazali logri. Ouais, ouais. La fini. Ma ratrap amoin in ti pé, ouais, ma rakont kosa i lé maloya, pou moin. Alors, Daniel, dans Bann Kalou Bang, vous soulignez que la jeunesse d'aujourd'hui est contrainte à l'exil car elle ne trouve pas de perspective professionnelle sur son île natale. Et vous pointez du doigt la responsabilité des décideurs et des politiques. Un mot à ce sujet. Oui, bin, nou tout nou koné, bon, sou le politik Debré, té fo anvoy le zénès an Frans, pou pèp in pé bann landroi laba. É li té fo anvoy dé sèrtin an Frans parske té ravaz tro isi, bann fonksionèr, é 15 oktob 60, ordonans 15 oktob 60. Té fo souk bann marmay osi pou péplé marmay la Krèz, zanfan la Krèz, sa i di marmay la Krèz. De tout fason, té in politik, ousa ke li vé pa in dévlopman vréman La Rényon, li vé in, pou moin, in pèp soumi. Soumi pou konsomé, pou tout sak ou vé, mé pa in dévlopman pou La Rényon, pou vréman. Donk, le Banm Kalou Banm, li fé in paralèl, bon, parèy, li lé pa in gran lékritir non pli, mé mi koné, mi rokoné, moin mèm, mi koup dovan le mo kataz, parske mi koné moin mèm le limit. Banm Kalou Banm, té ékri an 79, in, néna kèk zané, sété, in. É donk, oui, moin lé vié, moin lé vié konmsa, moin, mé, é li fé in paralèl ant le bato négrié, le saroyaz domoun, é bato. Le gro plan, lé pa égzaktoman, lé pa spésialman anlèr si le pon anlèr si le bato, li sé plito le vandèr, le saroyèr, le tout sak ou vé. Li gingn son moné, épi, d'apré moin, in. É sak lé dsou, lé sir, sé le noir lé dsou, li lé an sardine, li lé antasé, li lé, bon. Pétèt lé in pé gro di le BIMIDOM ou le déportasion, bann pli jenn dan lé zané 60, 70, pou di la konparézon lé tro for. Mé moin, dan sézon-la, sé mon santiman. Mon santiman, sé, i a saroy domoun, i a saroy laba, i a dé moun ali, i a dé kiltir ali, i a, voilà. Olié dévlop in pé son landroi, nou sé bann migran, na le droi. Rod pa kosa i fé avèk nou apré, mé bann migran na le droi. Kan ou gard zordi, voilà, bann listoir konmsa, i fo rakonté, i fo di, i fo. Apré, moin, mi di le sabouk, le sabouk la bouzé, le sabouk, konm mi di, koméla, le sabouk koméla, i roul anou langaz, i inpoz anou le fransé, i inpoz anou tousala. Sé sa i teni anou. Nou, parske an plis, nou kroi sé sa le vérité. Nou gingn pa konsevoir, i amont pa nou. I fo nou désid par nou mèm, fo nou réfléshi par nou mèm, nou kalkil par nou mèm. Nou milit par nou mèm pou nou ni in moun. Lékol, li di pa ou in moun, li. Li di pa ou na in lang, li. Li di pa ou na in manièr konstrui, li apèl sa la mizèr. La mizèr, la kouyonis, tousala. É sé fé kan nou ariv lékol, lékol i fé baz anou in kout pié dan boyo nout papa, nout momon. Nou romark pa sa konm violans. Pou nou, lé normal, nou koz bien, nou sa gingn diplom, nou sa gingn larzan, nou sa gingn tousala. Mé kèl pri nou pèy pou, swadizan, nou éfas anou, nou gom anou, nou éfas anou, nou zèt anou. É nou fé violans dési nou mèm, la fé violans dési nou, la kondisionn anou, mé nou, astèr, nou akondisionn nout zanfan, nou défann nout zanfan koz kréol. Malérèzman, bann jenn paran, i défann zot zanfan. Jenn paran, vié paran dopi lontan. Osi bien lansényan ki té fé sa parske li té dan le milié, li koné, li lé profésèr, li tousala. Li la fé sa avèk son zanfan. Troi kar paran ansényan la fé sa avèk zot zanfan. Zordi, lé pa solman le paran ansényan, sé tout domoun lé kondisioné pou sa. Mèm le moun i koné pa tro koz fransé, i koné pa tro listoir fransé, bin, li anvoy son zanfan, li mèt dan la min. Li pé mèt dan la min Bondié, mé li mèt dan la min le mèt d'ékol, le métrès d'ékol. Dan la min gouvèrnman, dan la min, nou mèt dan la min, dan la min, mé nou éfas anou. Nou égzis pi. Apré, nou plèr kan nou gingn pi koz avèk nout zanfan. Nout zanfan i konpran pi anou. Kan mi koz, marmay i konpran pa moin. Li di, ouais, non, li lé ankor vivan. Oui, li lé ankor vivan. Parske le li, li protèz, le distans i protèz, mé protèz ziska kèl dégré i protèz ? Protèz pa tro. Le bann lékran, kan nou fé Kaz Kabar, asosiasion Kaz Kabar, sé pou di, nou va mèt marmay dan la pousièr, nou va mèt marmay dan la natir, nou va mèt ali koté pié lansan, ke li va nonm le pié lansan. Li va di, sa, sé, nou fé la kol avèk lansan, li fé manzé kabri si li vé, li grinp dési, soka i pik, la pousièr, li roul dan la bou, li fé modlaz avèk la bou, sa, tout sa ke lé swadizan pa in moun, mé sa mèm, nou, sa mèm, nou, sa, nou, sa. Mon lang pa in lang, bin, ma di aou, non, sa mèm mon lang. Ti di moin lé noir, é konm zariko noir, mèt amoin o fé, moin na bon gou dan la boush komèr, konpran ? Tout lé méprizan, ti kri amoin, ti batar Komor, sak ti koné pa, bin Komor mèm nasion mon papa. Konpran ? É sa, dan maloya, na sa, sé pa Daniel Waro la invant sa. Dan le vié parol, dan le parol le gramoun dopi lontan, li néna la répons. Konpran ? Konm gramoun Lélé, lanti, la mèt lanti dan gouni, hein ? La po lanti dan gouni, mèm pa lanti. Bon. Néna dan maloya, néna bann kozé rézistans, néna kozé pou fé konprann lé for. Mé nou anval sa. É otomatikman, ou tonm konm in bébèt zo kan ou sa di in profésèr, ou sa di in mèt d'ékol. Pou mon dé garson, té parèy. Promié, mi sa lékol, mi sa inskri mon garson. Li na 41 an zordi. Bin, mi di ali, mi di la direktris, mi di, bin, pou kréol, koman i fé ? Ah, monsieur Waro, et vous savez, dans la classe, on s'occupe de ça, on peut le faire, mais pendant la récréation, on peut pas tout contrôler. Li la konpran amoin a lanvèr, li la. Konpran ? Oui, mé parske na poin kozman konmsa va débark dan zorèy in mèt d'ékol. Nou tout, nou anvoy nout zanfan pou li aprann fransé dan in bon lidé, dan in bon lintansion. Le paran, li lé pa in bézèt paké, li anvoy pa son zanfan labatoir, li, swadizan. Mé sof in bout kanmèm, in bout labatoir kanmèm. Parske la pa di anou, nou néna in lang. Épi néna dot lang, i apèl fransé, i apèl. La di anou, non, néna la lang, i apèl fransé. É la ou koné kozé, sinon ou koné pa kozé. La poin soi. La pa ou koz kréol, é ou aprann kréol, li néna son pronon, li néna son gramèr, son sintaks, son prépozision, son fitir, son pokor, son koméla, son talèr, son domin. Néna pourtan. Ni koz koman nou. Voilà. Mé la zamé amont anou. La zamé di anou. La di anou in pronon, sé an fransé, otomatikman. Moi, je, tu, nous, vous, il, il, nous, vous, elle. Konpran ? É mèm le fransé, sé li osi, li fé in fot si li. Mi domann in profésèr fransé, mi di, mé kèl pronon i mank ? Dan le, anfin, fransé, ou la amont amoin la, i mank in pronon la. Di amoin, koman i mank in pronon ? Mi di, i mank in afèr. Mé na pa pèrsone ki réponn amoin sa. Parske la tèlman, nou lé tèlman abitié, je, tu, il, nous, vous, il, il, elle, nous, vous, il, elle. Mé mi di, mésyé le profésèr de fransé, mi di, kan ou koz avèk moin, ou koné pa moin, koman ou koz avèk moin ? Comment vous vous appelez ? Mi di, la poin sa dan konzigézon. Ou koz avèk in sèl moun, ou di vous. La zamé propoz amoin sa koté le tu. Zamé dan la lis, moin, zamé. Mi koné pa si zot la gingn sa, mé dan mon tan, mon lékol, pétèt lé sak lé modèrn, la gingn le je, tu, vous, il, elle, nous, vous, il, elle. Moin la pa gingn sa, moin. Donk, mèm an fransé, nou gingn moukat in pé le fransé osi, nou fé in pé lintérésan osi, sé mon tour. Mi bingn mon piké osi, moin, kan mi gingn. Mé la pa amont anou fransé konm in lang, la pa propoz anou in kari pou di gout kari la. La pa di sé in kari, poin. La di non, sé ze kari. Pou bien koz fransé, ze kari. Konpran ? Sé ze vérité, sé ze boté, ze intélizans, ze si laba. Ou pé yèm kari ze tank ou vé, mé la, non. Konpran ? Bon, ala. Sé pa, la pa le fransé. Li in lang, li. Avan mi di sa la. Ma fé shemin, moin, pou avan mi di le fransé, li in lang, poin. Normalman, non, mé té anki ta mèr, la lang blan, la lang isi, la lang laba, la lang. Non, li in lang, poin. Poukoué mi gingn di sa ? Parske moin, moin néna in lang si moin. I apèl kréol. I apèl rényoné, i apèl sak ou vé. La pa di anou, gout kari la. Gouté, si lé bon, ou aprann. Non, la di aou, anval sa, boir sa. Konpran ? É sirtou, la di aou, éfas lé vot la. Gomat ali, li lé déza bien gomaté, in, éfas ali. Sa lé zis bon pou donn manzé koshon. Ou sinon, pou fé in pé lintérésan, donn fèy fig, manzé èk la min, fé égzotik, produi touristik, pou amenn la moné. Avan, sou la varang, on manzé konmsa. Ala. É nou ramenn anou konmsa, nou lé an produi égzotik, an produi pou touris. Nou vann in pé, nou vann nout zakotri, nou lé dedan. Nout makotri osi. Voilà. É sé sa lé insiportab. Mé sa, in violans lé domiélé, lé dou. Tout marmay, an mèm tan, i gingn. Lo paran osi, li lé konplis. Nou tout, nou lé makro, nou lé avèk. Mé oui, nou fé sa. Nou anvoy nout zanfan pou fé bèz anou. Pou fé fas anou, apré nou di, bin, marmay i ékout pi anou. Marmay i rokoné pi anou. Marmay i manz pi sa, i vé pi patat, i vé pi son, i vé pi. Mé nou la fé in shemin pou li rant dan lo bon sivilizasion. Nou la fé lo shemin. Nou la ankouraz lo sistèm. Nou la tonm makro lo sistèm. Nou tout, sof koman. Apré, mi di pa, i trap fizi, la révolision pou gingn, i gingn pa sa viré, parske nou sa pa gingn bouro kréol parèy la bour anou fransé. Nou voi bien koman domoun i lé la. Ésplik sak ou vé, dakor avèk Daniel tank li vé. Domin matin, la pa pou sa, li sa ariv dan in biro, li sa koz kréol. Kondisionnman la, lé sérié sa, marmay. Grav, sa lé gravé, sa lé, sabouk la, la fine poiké, fine poiké, sa nou mèm lé kontan tenir sabouk. Parske nou, légzistans, sé sou la koup, sou la bot lot. Nou égzis parske nou lé desou in not. Nou égzis parske nou lé touzour lo noir d'in not. Sé sa lé maléré. Mé i fo nou gingn trouv in not légzistans ke sa. Fo nou gingn di nou lé intélizan an kréol, pa fé pa konm lo marmay la di, i shant maloya, épi i di amoin, Daniel, moin té koné pa si ou té intélizan konmsa. Poukosa li la trouv amoin intélizan ? Parske li la antann amoin koz fransé si France Inter. Ladan, na tout ladan. Sak li la di la, sé pa li tousèl sa. Nou pé ri ali tank nou vé, mé nou ri anou an mèm tan. Sa lé dan nout tèt sa. Lintélizans sé sa. La di anou sa. É nou la fine bèl kopié dan dèrièr nout papa, nout momon, nout péi, nout granmèr, granpèr. La pa pou di nout lang, li vo pa sa, mi koné pa kosa li vo, ziska ousa li vo, si ziska matèrnèl, mé ou arèt out lang di matèrnèl solman. Konm in marshpié, konm in linfirmité, konm in tolérans, konm, lé insiportab, in afèr konmsa. Pou moin, sé in violans. Nou fé anou mèm. I fé nout zanfan, li la pi bezoin fé, li la pi bezoin gouvèrnman i fé. Anou mèm i fé, parske nou la fine pran lo sabouk dan nout min. Anou mèm i fé anval anou lo fransé. Adan ankor, nou vé pou gingn diplom. Nou vé pou nou ni in moun. Nou vé pou nou rish. Pou vréman, sak i koz fransé, nana loto, nana lé dan biro. Pou vréman, lé vré. Nana lakonpagnman, la sosiété, i fé, biensir, i marsh pa tout, i marsh pa konmsa, lo fransé, lé bébèt, gayar, zafèr, lé rish, li gingn larzan. Non, lé vré, pou vréman, i spas konmsa mèm. Sak na diplom, èk kréol, kosa ou gingn, Daniel, èk kréol ? Mi di, mi gingn la libèrté, mi gingn moin mèm. Mé parske, poukosa ? Parske ou kalkil mi sa rod larzan ? Parske ou yèm pa koman i marsh an savat ? A, ou vé mon bonèr ? Sé sa lo problèm, sé kisa i désid nout bonèr, kisa i désid nout libèrté, kisa i désid nout grandèr, nout sivilizé, nout pa sivilizé. Anou mèm désid sa. Voilà. Sé sa konmsa mi voi. É moin lé konmsa, in pé, in pé, mi pé fé pèr demoun konmsa, èk in langaz konmsa. Gro, i koz gra, mi koz gra, moin. Mé mi koz gra parske sé mon shemin la, la fé koz amoin gra. Biensir, lo moun sa pa rofiz fé larmé konmsa, mi koné sa. Mé nana zafèr ni gingn, na poin menas, na poin légzamin pou pasé, ni gingn koz nout lang dan in biro. Ni gingn alé a sou-préfèktir, dépoz nout asosiasion an kréol dopi A ziska Z, ni gingn fé sa. Mé ni fé pa. A, ni fé pa. Parske nou mèm, nou estim kréol la, li gingn pa di sa, li. Li gingn pa rakont kosa ou fé dan lasosiasion an kréol, li gingn pa rakont sa. Parèy, lo moun, kan li va dir, je t'aime, li gingn pa di, mi èm aou, li fé tro, li la ont. Lé vilin, lo tantine va fé kou amoin, kouyon, va di, é, kanyar, sé kréol, kréol. Lé vré, na tout sa konm kondisionnman dan nout tèt. Lé kanyar, lé tro vilin, lé noir, lé isi, laba, noir, té pa d'moun, bin, lo noir, lo kréol, lé pa non pli. Sa i san lo kri, sa i ab sousou, sa i koz parèy Léo, i koz pa. Nou lé pa zamé in moun prézantab, nou lé zamé prézantab, ke nou lé noir, ke nou lé blan, in. Mé moin, la shans moin la, sé kan lo moun i ravaz amoin kodindé, fig mir, é ti kaka moustik, tousala la. Anvoy ali, moukat amoin. Solman li konpran pa, li pé donn amoin ankor plis la fors pou moin debout. Solman ke lo payin amoin, ti malbar, la, zafèr, é ti yab sousout, ti sinoi la potang, ti sé pa koué la. Zot manké, lé vilin. Mé la mal bité èk moin, ou vilin la, mi sa fé in zoli èk sa, moin. Konpran ? La tèr i kol, i kas mon soulié, i kas mon savat la. Bé si kaz kaba, mi sa fé in afèr, mi sa fé modlaz, é mi sa fé in moun èk li, moin. Mi sa zoué dan la bou, mi sa roul dan la bou, mi sa fé waou, mi gingn fé in afèr èk sa, moin. Mon lang la, mi sa fé in moun èk sa, moin. Lé in moun dopi lontan. Mé solman, dan nout tèt, lé vilin, lé pa... Bon, excusez-moi, mi koz, Non, c'est très bien. Mi fini pi, moin. Vous avez en grande partie répondu à ma dernière question. Ensuite, je laisse la parole à la salle. Dans Tintout, vous dites qu'à force de vouloir ressembler aux Parisiens, on ne ressemble plus à rien. Est-ce que c'est une façon de dire à la jeunesse qu'il faut être fier de son identité créole et qu'il faut être fier de ses racines et qu'il faut défendre sa langue ? Ou vé invit in moun out kaz. Si ou invit ali pou fé la mizik, si ou invit in moun out kaz pou li akout, pou zoué le mèm mizik ke li, pou fé le mèm manzé ke li, pou viv dan le mèm salon ke li, le mèm télé, le mèm isi, mèm laba, mé kosa ou done ali ou la ? Kosa ou partaz èk li ? Li fine anval aou, li, parske ou fine pran sa de sienn. Mé li, li pa kontan osi, li. Li la ni pou oir in afèr diféran. Koman ou apèl pié d'boi la, koman ou manz, koman ou kroi Bondié, koman ou konstrui la kaz. Ah oui, lé gayar, ah, i manz le gèp, ah, koman i manz le gèp, ah, i manz zandèt, ah, bin, ah, i fé maloya, ah, zot na sé pa konbien Bondié, malbar, krétien, tout zafèr. Mé si ou étinn tousala, ou resanm tout lézot. Fors tan resanm tout, iniformizé, in sèl modèl, bon, resanm pi in mèrd. Ou rod pou resanm Parizien, mé san diférans, ou resanm pi rien. Voilà, ou resanm pa rien. Sé sa le fé konprann demoun, mé non, ton diférans la, sé sa i kont. Ou néna in afèr pou partaz èk in moun, propoz ali. Si li resanm aou osi, bin, li, ou aprann pa rien èk li ou la. Partaz le diférans, partaz. É la, ou diférans la, sé sa i fo de linivèrsèl osi. Ou lé pa dan géto, La Rényon, oué, sé, demoun i di amoin, ou vé la lang kréol, ou, non, la di ou vé, bann égzaminatèr sa, in. Dan le tan moin té prétan èt édikatèr, tousala. Koz èk moin, di, mi koz si la lang kréol, biensir, bon, pou lédikasion, ankor plis. Li di amoin, Monsieur Hoareau, vous voulez seulement le créole ou le rougay sosis ? Mi di, ou la antann di amoin di sèlman èk le rienk, tousala, oué. Ah oui, di rienk, ah oui, di sèlman, ah oui, di sa. Ou rod pièz amoin la. Ma pa di rienk, moin. Ma di, mi vé sa, parske sa apré le droi. Ou donn pa moin le droi sa, ou, moin, mi di sa, mi vé. Donk, voilà. Le moun la ékri zafèr si Daniel Waro. Daniel Waro refiz le fransé. Ah, sé, non, lé marké sa, mi vé dir. Dan bonpé de reprézantasion, festival. Demoun, ma fine koz èk zot an fransé, siouplé. Fé mon konféransié, fé mon gran kozèr, fé mon intérésan, an fransé. An bon fransé, kan mèm. Bon. Koné pa. Zot i ékri ankor, Daniel Waro refiz le fransé. Donk sé, koman, otantik, é zot i vé le sansasionèl, zot i vé le bébèt révolisionèr, ou le bébèt indépandantis, ou le bébèt sé pa koué, pou fé vann, ou pou fé plis, pou fé pli artistik. Mi oi pa pou koman sa fé pli artistik ke si ou mèt amoin anlèr dan in afèr mantèr. Mi refiz pa le fransé. Mi koné le fransé. Le fransé lé dan moin, li. Mi vé, mi vé pa. Si mi vé, tan mié. Mé li, le fransé lé dan moin. Mi koné le fransé, moin. É apré, an plis, mi èm le fransé, moin. Brassens fé yèm amoin fransé, Brel fé yèm amoin fransé. Di sèrtin profésèr fé yèm amoin fransé. Fé yèm amoin la lang, le richès la lang, tourné la lang, le sintaks la lang, le gramèr la lang, le fantézi. É nou, ni èm bien sopiné, lé la pou rekonèt. Ni èm bien bann zé de mo, kréol, fransé, ni zoué la-dsi. É lé zorèy i gingn pa zoué la-dsi, li, parske li koné pa. Ou le fransé, alor, sé pa di, lé zorèy déza in katégori fransé La Rényon. Donk, li pé konèt in pé le zé de mo. Mé le déor laba, li koné pa sa, li. Ou zoué èk sa, ou néna in richès, sé in richès, de tout fason. Mé si ou la poin, ou rekoné pa kréol la konm in bon zafèr, bin, le fransé sa kraz aou sa. É mi vé pa i kraz amoin. Voilà. Kraz pa moin, siouplé. Mé moin pa viktim, moin. Mi plèr pa, moin. Mi fé mon shemin, mi tras. Menas aou, mokat aou, di par isi, di par laba, mi sava. É zot lé konplis èk moin pou moin alé mèm. Piblik lé la mèm. Bin, mé kosa ou vé mi fé ? Mi sava mèm, moin. Kan na pi pèrsone dovan moin, bin, ma shant moin tousèl, mi fé rien. Mé mi shant déza moin tousèl, in. Mi songn amoin an promié, moin, mi shant pa pou, si mi shant pou lézot, mésaz, tousala, mésazé par isi, in. Mi shant pou Bibi. Mi shant pou moin, mi songn amoin promié. Mi kontant amoin, mi fé plézir amoin, mi fé dans amoin. Mi dig-dig amoin, mi kapay amoin, mi kap-kap amoin, avan. Apré, si néna in réstan, partaz le réstan ant zot. Lé konmsa. Na poin prétansion ni koz pou lézot. Mé biensir, mi koné, mi koz santiman domoun, in santiman limin, in santiman lé mienn. Mé sa lé mienn la, sé santiman tout domoun. Sof koman domoun i rotrouv ali dedan. Domoun li gingn toupé kan li oi Daniel i shant pou tir la ont. Mé son ti pé la ont li néna, i fann in pé. La pèr, kondisionnman. Mi shant la dsi. Doubout, rouv lé zié, dans, shant, pil, koz. Fé kui manzé, fé kui, a, manzé, nou, mé plito, in, sa, lé fièr, nou, manzé, atansion. A, manzé zorèy, moin pa manzé zorèy, moin, fé pa, wa. É sa va ziska, nou tonm in pé an grin, nou, ma la bien vi, bon, bann mizisien, kan sa va déor laba. A, mé moin, pa la mo kat la, mi di, té, ou oi sak ou pé di la, mi di, 0,5 % ou vé pa i di dési out manzé. É ou la pou di sa de fèr. A, fé mézir azot le grosèr, pli gro ke nou, le kozman, le zirman, le mokataz, le mépri, le rasis. Donk, mé tousa, i fo in lékilib, i fo in libèrté. Pou di ou éséy marsh in pé avèk trankilité, avèk in dégré de moun, dégré de mounité, alor, é d'omonité. Merci Daniel, merci pour ton temps.